Poczekaj. Jeszcze raz opowiedz do zaczatku. Do kamery, nie? No, że powiedz jeszcze raz. Es muy importante, viva, pante, pante. Lecieć dalej? You have número para la herramienta. Es muy importante, viva, tener pante, pante. Daj się po jeszcze kiedy robisz tym ogórę? Ale robię co na tyle. Daj rumor. Na tyle kurisz dwa na raz? Daj do odpalicy. Czy odpalni? Prvou to půjdu dodávat tu, dozadu, tak, áno. Żeby na usta. Pěte tak a pěte tak. Tak? Musíš si dal palit do lici? Začal si kokot. A jestli už dal do lici palit? To bude si nie. Jazyk? Tak, som dával, nie. Ešte aj čo prvý deň som spal, nie. A mi vraví, nie. To ja už z ruku šol, nie. Ona mi vraví. Tá oblekla sebe masívne, nie. To tež, ako, no pyžamu, nie. Ona mi vraví, tak dala by som aj dole tú pyžamu, ale mám to, nie, ako ona, šňuročko, nie, tak ako tangáče, nie. Tak reku, to čo normálne do dole? Nie. Tak dobre, no že čekaj, nie. Koľka ja z ruku more už vyšiel tam a už ide, vieš. A nie dasz się do lici? Aj do lici bym dal si. Do lici nie dasz. Nie dasz mi? Nie. Może było jeszcze raz parę No. Peter Veľký znalec, ktorý bere si palec. On myslel, že to šmalec. Hej, on vzal ten palec. No idziesz dalej. No palante, pante. Santa Quero. Edward Maja. You have número para la herramienta, es muy importante. Viva, parante. Co to za peszczynka palante? You have. Jest pecho, burki, tu daf. Pójdę jeszcze raz, teraz nam. Za to. A później plał. Bo nie napisze, gdzie to jest.